Hafoin halo públiku pániku tanba hasai foto ho pistola no kilat iha liman sorin-sorin ne'ebé virál iha média sosiál, Julívio Zé Pereira Brum presta deklarasaun iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál. Kinta-feira, loron 30 fulan Janeiru, tinan 2025, iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, DKN, Caicoli, Dili, liga ho foto ne'ebé mak virál iha média sosiál. Julívio rekoñese, nia mak hasai duni foto ne'e, maibé kona-ba kilat no pistola ne'ebé nia utiliza iha foto ne'e, la'ós kilat orijinál, ne'e kilat halimar nian. Nia deklara, foto refere nia ho nia espoza hasai iha Bali, iha loja ida naran Lipa Mall, altura ne'ebá sira bá sosa roupa misa Natál nian. To'o iha ne'ebá, wainhira nia haree ema barak forma, nune'e nia mós bá forma hodi hasai foto iha fatin refere. Ha'u-nia, ohin ha'u-nia prezensa ne'e, kona-ba informasaun ne'ebé mak ema espalla i halo para atu ne'e ha'u estraga ha'u-nia naran, i husi situasaun hirak ne'e, ne'ebé foto ne'ebé mak sira tau to'o lori ha'u mai ne'e, foto ne'e iha Bali. Iha Bali, iha Lipa Mall ne'ebá. Ne'ebé sé mak kona halo viajen ba iha Bali kona ba iha Lipa Mall mak hanesan la'o hola sasán ruma, entaun ema sempre tama tiha. I kilat ne'ebé mak ha'u utiliza ne'e la'ós kilat be, la'ós kilat tebes, kilat ne'e musan masa. Ne'e husu be ba hanesan ema sé mak bá viajen ba iha Bali be, ema sempre tama fatin. Ema ne'e atu fó informasaun tenke kle'an, labele fó informasaun falsa. Tanba ha'u mós hanesan joven, i ha'u mós hakarak kontribui atu ba rai ida-ne'e, ne'e mak ha'u mai ne'e para lori fó informasaun para lori chance ne'e. Ha'u nanu liafuan. I finalize ne'e, ha'u dia 19 ne'e ha'u aniversáriu, pasa férias iha Bali, loron boot iha Bali, mak ami rua la'o viajen ba iha mall ida naran Lipa Mall ne'e, lori be, dia 24 kalan atu misa, ami rua bá hola roupa misa. Entaun, ami rua la'o, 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 ha'u mós haree fatin, ema forma barak, ha'u mós tama sá gosta to. Tanba nia modelu hanesan ema haree leten, ema dehan ne'e kilat tebes não. Ne'ebé, ha'u husu ba média, fó informasaun karik, fó informasaun ema loos tanba situasaun hirak ne'e loos ita trauma. Ema agora dap ema tiru tun, tiru sasán sira kaer, aproveita ne'e atu hanoin atu halo sasán sira hotu, ha'u mós sente ladún di'ak, ha'u mai fó deklarasaun loos. Sin, sin, sin. Foto ne'e iha balun foti. Foto ne'e ha'u post mós hanesan iha de'it be, iha WhatsApp de'it, mas ne'e momentu iha Bali. Entaun, komu ita Timor iha kolega barak, entaun ema foti sasán sira hotu, ema lori halo espalla tiha fali foto sira. Mas ha'u tenta hanesan kómiku liu, hanesan kómiku tanba fatin refere doin ha'u temi Lipa Mall iha Kuta ne'e. Hanesan ema be, biasa sempre halo viajen ba ne'e, ha'u repete tan. Ema sempre bá iha ne'ebá. I kómiku halimar tanba ne'e la'ós kilat tebes, ne'e kilat musan ida masa ne'e, ema bá selu, ema bele tiru. Ne'ebé ha'u hanoin hanesan ne'e. Ne'e la loos, se ita ko'alia sasán sira-ne'e hotu, ha'u hanoin ne'e la loos, tanba ha'u iha faktus barak, ha'u iha pasaporte, ha'u la tama ilegál, ha'u sai, i ha'u-nia foto rasik iha ne'ebá, detalle momoos loos, sá data, sá oras, ne'ebé, ohin ha'u fó ona informasaun, i depois mak komandante jerál sira sei fó sai. No kona-ba informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál dehan kilat no pistola ne'e orijinál, nia dehan ne'e la loos no falsa. Tanba ne'e, nia parte mai iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi halo deklarasaun katak kilat no pistola ne'ebé nia uza hodi hasai foto ne'e kilat falsu alias brinkerus labarik nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.